Kita persembahkan bodoran Betawi Trio Ajib. Salam hormat dan tajim bil khusus buat Sohibul Hajat dalam acara Walimatul Safar Umroh luar biasa. Insya Allah saya di sini juga mau nikahin. Lah lihat dong stylenya. Ini kasih mic lah tuh. Iya. Salam hormat dan tajim bil khusus buat Ibunda Ustazah Hajah Gebi Farera, ya luar biasa. Artis. Nih Bu, teman saya juga artis. Nah, yang palanya botak, yang sering ada nongol di TV. Ngomong, disuruh kebalik. Bukan itu, bukan mic-nya kebalik nih. Lah itu jadi telaga-telaga mulu, orang udah mau ajan zuhur ya. Belum hidup. Makanya kalau ngetes mic dipukul. Iya. Apa nih dipukul? Palanya itu. Lah mic-nya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Disuruh di bawah. Lagi gerimis-gerimis mah enakan di atas. Lah, lu tanya apa ibu-ibu? Maaf. Duduknya Bu, itu kemana? Nah, ini luar biasa. Ya. Acara Walimatul Safar, tapi agak beda. Ya. Abis diisi ceramah kan enak. Ya. Lah ngapa jadi orang gila nih pada masuk ya? Mohon maaf. Hidup itu enakan jadi orang gila. Lah emang apa? Orang gila lagi jalan di jalanan, ya, lalu lintasnya rame nggak ditabrak, dimaklumin karena apa? Orang gila. Bener juga sih. Lagi jalan sendirian, perutnya lapar, camat-comot di warung orang nggak diomelin, dimaklumin karena apa? Orang Karena lo gila. Bagaimana kalau kita jadi orang gila? Lah, nih di sini mah ibu-ibunya kompak-kompak tuh luar biasa. Baju seragam. Iya. Sama sama bini gua tak. Bini gua ikut pengajian. Pengajian. Iya. Kalau hari Senin seragamnya bunda Iya. biru-biru semua beleror ke pengajian. Iya. Tuh bini saya tuh hari Selasa merah-merah semua beleror ke pengajian. Iya. Alhamdulillah sebulan pengajian bun. Langsung bisa ngaji. Bisa ngaji kagak utang baju banyak. Bini gua itu mah orang sini mah kagak. Kagak jauh beda. Ngomong-ngomong kita kesini kan diundang sama siapa? Bang Haji. Haji Jojon. Haji Jojon. Iya. Lu yang bener. Kenapa? Haji Jojon mau nemenin nggak tak? Lah, anaknya Bang Adi kali. Adi. Oh, Adi. Iya. Itu Jojon. Iya, Jojon udah meninggal. Dia udah meninggal. Iya. Jojon. Lah, tak, kalau datang sini bahaya. Tak. Iseng gua mah. Jon. Gua mana lu nimbalin dia tak? Jojon. Hei, orang udah meninggal, Pak. Hei, apaan sih lo ganggu gue? Ganggu gua aja lo. Gua lagi mino. Mindo. Mino sama bini gua karena apa? Dingin. Oh, Misi gua. Mindo apaan lu? Lah ini banyak gadis-gadis ini. Di mana ada gadis? Bang Adi Jojon, Apa? Bang Bodong, saya kalau melihat ibu-ibu di sini jujur, jadi ingat ibu saya di rumah. Kenapa tuh? Ya. Kalau ngeliat bapak di sana, jadi ingat bapak saya di rumah. Iya. Wah, inget bapak lo, Iya. apa inget siapa nih? Tapi kalau ngeliat yang montok-montok apa pengen kawin lagi ya? Ini Bang Adi Jojon. Iya, Jojon. Oh, namanya Adi Jojon. Saya Iya. juga punya nama. Nama Siapa? saya dua. Oh, saya sama. Nama saya dua. Ada nama kaya sama nama miskin. Nama kaya, kaya. Nama kaya Boim Saloka. Oh, Oh, Boim Saloka. Nama miskin. Jaja. Ya. Apa itu jaja? Jarang jajan. Jarang. Kan miskin. Ini Sohibul Hajat yang mau berangkat umroh siapa namanya? Bapak Mugiono. Oh, Bapak Mugiono. Kita doakan. Doain. Doain. Pak, jangan pakai kan. 2005 jangan pakai kan. Karena Zaman dulu tahun 90 pakai kan. Iya. Bang Adi, Bang Adi, tunggu. Oh, iya. Saya ngefans banget sama Mas, siapa tadi? Mus Mas Mus Mugiono. Mugiono mah Mas. Pemain gitar. Itu Mas Mugiono. Iya. Saya ngefans banget sama beliau, Mas Iya. Mugiono. Makanya anak saya kasih nama Mugiono. Wih. Saking ngefansnya. Iya. Artinya Mugiono apa? Tapi justru di situ masalahnya. Saya jadi berantem sama istri saya. Ya, apa? Soalnya anak saya perempuan. Nah, nih. Kalau bikin anak, nama anak harus yang islami. Yang Islam tuh gak enak sama Bu Haja tuh. Nih, kayak saya nih, anak saya namain Al Fajri. Wih. Artinya fajar atau subuh. Wah. Tuh, makanya kalau pagi anak saya mah biar masih kecil juga udah bisa ajan. Wah, cakep. Oh, Bu. Jadi Ajan pagi bisa ya? Ajan subuh ya bisa ya? Itu mah di masjid, musola. Nah, terus yang Ajan. dia begini, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bagus juga salah Cakep. Itu mah ajan di masjid atau musola. Nah itu Anak gua di depan rumah, "Pak, ajan, Pak." Ajan. Ajan, Pak. Gua kata bego. Kalau amat lu. Itu mah jajan. Jajan. Beda ya. Kalau kata gue itu ajan. Tapi gua juga waktu kecil dipanggil. Apa tuh? Kalau gua dipanggil, "Lu mau jadi apa?" Mau jadi Gua mau jadi ajan. Kok jadi ajan? Enak ajan. Ajan apa? Ah, Ajan apa? Nama bapakmu siapa? Jojon. Jojon. Iya. Nama nama saya dipanggil Jejen. Nah. Bener-bener ya, ini orang. By the way, Iya. ya, di depan kita, masya Allah, ini ada senior kita. Dulu beliau adalah penyanyi dangdut. Penyanyi dangdut. Dong. Dangdut. Jangan salah. Di Indonesia ada dua jenis musik. Yang pertama musik dangdut Dangdut. Dan musik dangdut. Yang dangdut. Itu dibedakan dari gendangannya. Iya. Oh, Kalau dangdut, kalau dangdut, cakep. kalau dangdut, timpak bing bing beng, timpak bing bing beng, itu gendangan dangdut. Dangdut. Tapi kalau gendangan dangdut, ceplak gunting tinggal. Lah, apa sih? Banyak ibu-ibu. Ibu-ibu dangdut. Ini apa? Hiburan. Iya. Saya dan beliau, Mas Solo dengan Bu Haja Ibu Parera, kita kenalnya Ibu Jebi Parera ya. Iya, benar. Sering bertegur sapa. Iya. Kayak tadi beliau datang, saya salaman, "Assalamualaikum, Bu Haja." Beliau membalas, "Sapa ya?" Lah, itu mah bukan tegur sapa. Sapa bukan? Itu nanya lu sapa, Pak Jul. Lah, tegur sapa nanya sapa ya? Oh, gitu artinya ya? Segitu keren. Kalau ditegur sapa tuh, "Assalamualaikum, Bu Haja," "Waalaikumsalam." Tuh, Tuh gitu. Itu baru tegur sapa. Kayak tadi mau jadi orang kaya apa orang miskin? Tuh. Nah, Ayo. ya kan? Ayo. Kata Bu Haja, lebih baik kita menabung. Bener nggak? Iya. Tadi kan Bu Haja saya dengar ditanyakan ke jamaah, "Ibu-ibu mau jadi orang kaya apa orang miskin?" Jawabannya apa? "Salah, Bu. Orang kaya itu nggak enak." Kenapa tuh? Satu, kebanyakan harta, puyeng mikirin, takut dirampok. Iya, nggak bisa tidur. Takut dirampok. Kalau orang miskin, Enak orang miskin mah tidur di karung juga jadi. Lah iya. Ya udah biar Iwan Botak miskin seumur umur. Lah, tadi pengen jadi orang miskin. Nah, kata Bu Haja lagi, kalau kita ingin pergi haji, jumlah azwar anak, azwar anak, azwar, ya kan? Tapi Azwar Anas mah Nggak sekolah lo. Namanya juga pelawak, Azwar Anas. Kamu iya, kamu juga pelawak. Presetin nggak masalah. Iya, ini luar biasa almarhum Ayah Jojon. Ini sekarang ibu masih ada. Amin. Ibu masih ada, ibu. Ada, amin. Ayah udah meninggal. Iya udah. Kita doain Amin. karena biar bagaimanapun Ya Allah. dia adalah mentor buat kita. Udah. Adi, biasa aja, nggak usah nangis. Biar amal ibadahnya diterima. Ya keras aja injek ke tolong. Hah? Kata gue sedih. Badan gede banget, diinjek nangis. Gimana mau injek ini begini? Gua mau doa. Ini kan Mas Mugiono mau umroh ya, Iya. pergi haji. Ah. Ya mungkin di sini ada yang pernah. Ih, Ada. Masuk. Apa? Udah. Iya. Buat Yang aja. Yang jelas gua aja yang bolak-balik ke kampus Aja. aja. Di Arab itu cuacanya panas banget ya. Emang panas overall sekali. Bener. Saking panasnya, saya megang rokok nih, saya tempelin ke batu itu langsung, Bu. Oh, nyala. Langsung patah rokok saya. Ah, Ya udah, patah ke batu. Iya. Tapi lo ke Mekah, tapi cuacanya panas sekali ya. Iya. Tapi dia ke Mekah lihat senter lampu terang, melepuh, melepuh. Tapi emang bener sih, di Mekah emang panas banget. Panasnya luar biasa cuacanya. Saya nih telur saya taruh di batu begitu langsung Matang. Terus pecah. Minimal kalau kita pergi umroh, Ah. itu kita harus bisa berbahasa Arab. Betul. Itu sangat membantu kita ya. Cakep. Iya. Gua bisa bahasa Arab. Iya. Wah, Apa? Diajarin sama Bu Haja. Iya, apa contohnya bahasa Arab? Burung cakep, Bu. Oh, bahasa Arabnya burung. طير. طير, oh benar. Bener, Bu Haja. Iya. Cakep. Burung terbang. Burung terbang. Iya. طير terbang tinggi-tinggi. طير. طير terbang tinggi-tinggi. Iya.